Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar kalian guys? Mudah-mudahan sehat selalu aja hari ini ya. Masih di edisi Maulid Nabi Muhammad SAW. Kali ini peringatan Maulidnya ada di Musola Miftahul Huda Sukoharjo 1 guys. Oke, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa subscribe, like, dan komen di video tuh ya. Jangan lupa juga di share ke teman-teman yang lain ya. Makasih banyak buat yang udah dukung terus Mang Muin channel 123 dan yang udah support terus ya. Jangan lupa komen di videonya tuh ya. Oke, buat sahabat Mang Muin channel semuanya aja ya yang tentunya sedang duduk manis sambil mantengin video ini ya. Kali ini acara peringatannya dilaksanakan di Musola Miftahul Huda yang ada di lingkungan rumah Mang Muin di sini ya. Alhamdulillah walaupun cuacanya agak mendung-mendung ya, antusias warganya pada datang untuk menghadiri undangan dari musola ini ya. Alhamdulillah semangat buat warga Sukoharjo 1. Oke, buat sahabat Mang Muin channel semuanya aja di sana ya. Sekedar informasi ya, karena durasi dari acara ini terlalu panjang ya. Jadi Mang Muin bikin bersambung tuh videonya guys ya. Jadi teman-teman Mang Muin channel bisa lihat lagi part selanjutnya tuh ya nanti, yang tentunya lebih seru lagi dan lebih rame lagi tuh. Oke, Mang Muin ucapkan selamat menonton buat teman-teman semuanya aja ya. Jangan lupa komen di bawah dan di like, subscribe-nya jangan ketinggalan tuh ya. Dan di share juga ke teman-teman yang lain biar Mang Muin tambah semangat lagi. Tentunya menyajikan video-video terbaik ya, hasil dari liputan Mang Muin channel 123. Yuk, selamat menyaksikan.